Biarin. Bayaran paling gede. Bayaran paling gede. Apa tembak nih kayak gini juga. Pelan aja. Ada obatnya. Nah, Tenang, merahan. Mau tabok lagi nih berarti. Ayo. Yang tadi kayak gitu, Gor. Gimana pelan aja? Kan lu biasa tempel doang. Oh, tempel doang. Hilang. Ayo, as. Buruan. Tapi lu keculik lu. Wah. Het, het. Nah, tempel doang, Bang. Het, het, het. Wah. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Cing, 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 bangkunya cing, bangkunya cing. Ya. Yeah. Kan tiga, dalam satu, no. Tiga. Hei, berhenti lo. Buset. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf katanya bang. Bukannya saya kagak mau beri salam bang. Saya mau ngucapin abang udah nyerocos aja ke mercon. Ah, baik deh bang. Kalau emang kedatangan saya, ame rombongan kagak berkenan di hati abang. Baik deh bang, saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya lo orang Islam. Burung dari di atas papan. Biar nongkrong makanin tape. Ah, siapa ini saudari di depan? Elemen mesan laki baru nyampe. Tukang jamu angkene kenceng bang. Kon kedong dong di pinggir batu. Oh, jadi ada besan laki baru datang. Tolong dong bang, bukain pintu. Enak aja lo kira gue pembantu lo, main buka-buka pintu aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk kampung sini kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi sekali bang? Ya jelas bang. Bang narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bang, gitu bang. Betul. Nah, kalau niat lo baik tentunya gue terima. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Betul bang. Bang ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran Bang Octavia yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Iqbal beserta rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Po Octavia. Po Octavia. Iya. Lantaran siapa? Po Octavia nih yang cakep. Octavia mana? Octavia yang nama babenya. Nah. Nur Jaya. Nanya. Cepet, kita dulu. Gua nanya dulu. Bang, maaf bang. Nama orang tua dari Pak Po Octavia siapa bang? Nur Jaya. Tunggu. Anak dari Bapak Nur Jaya. Bapak Nur Jaya. Iya. Anaknya namanya siapa? Octavia. Octavia sini ada tiga. Ada tiga. Tukang cuci piring Octavia. Ya bukan itu bang. Tukang nasi uduk Octavia. Ya PA bukannya itu. Juragan gua. Nah ini nih. Siapa tadi orang tuanya? Itu tadi. Siapa? Pak. Langsung aja bang. Bapak Nur Jaya. Oh, dengar. Bapak Nur Jaya, iya. Siapa engkongnya? Pakai engkong segala. Nah iya kudu komplit. Lah PA tahu bang nama engkongnya. Nggak jadi lurusannya. Kenapa mesti jadi kongkongnya? Lu sekarang nanya neneknya gua gamparin lu. Pelan-pelan tangan lu gede. Lu mukul beneran tapi. Kagak apa-apa, kagak sakit bel, timbang gelepok. Ya bener nih. Bener di sini bang. Apa? Boleh saya masuk? Enak aja lu kata di dapur, masak masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang. Si rombongan tetap kagak ngizin masuk sebelum penuhi persyaratannya. Pakai syarat. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa, pisang emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? No, gue bayar segerobak emas buat maharnya. Oh, sombong. Orang sini mah gak gila harta. Yang dimaksud sama orang sini, no pepaya muda matang ditusuk bawa gerobak ke halang batu. Kalau emang si keren nih, dia bisa bongkar gue punya palang pintu. Oh, jadi gue mesti bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Palang pintu yang bagaimana yang mesti gue bongkar? Yang namanya palang pintu jangan lo ngobrol sama kepemisah. Ngobrol sama penghuni, Kasih tahu yang namanya palang pintu. Namanya palang pintu. Lo pengen tahu palang pintu? Iya. Lo mau tahu? Bang bulan ruwe jangan ditu. Baca ngajinya kudu pelan-pelan. Maksudnya? Bang ayo malu sama rumah Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba kamu lihat. Musik. Stop. Wah, lu tadi enak lu pengantin. Masa gue ketapang monyet? Ganti. Yang lagu apaan? Hah? Lagunya itu yang lagu modern tuh yang orang Sumatera. Gimana? Sinanggarat. Oh. Apa? Palang pintu. Palang pintu. Sinanggarat dulu. Nah, tuh cakep dan Cukup. Cukup. Iya, kita baru dikasih kopi. Kita dulu. Lagi nih gak cuma mau. Apa? Lama mau sebentar bayarannya sama gocap. Jangan ngomong-ngomong. Yang begitu. Ada lo. Aku juga ada. Lurus bukan sembarang lurus. Lurus yang bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bongkar lu punya palang pintu. Mana? Kasih unjuk. Oh, jadi lu palang dadanya? Gua kepret lu palang dana, palang pintu. Oh, palang dada, lu mau palang pintu, mau palang dada, palang kereta, gua patah-patahin. Mana tuh? Kalau lu mau tahu yang namanya Oh. Alhamdulillah. Orang lewat nemu duit gocap. Lagi, Jalan lagi deh, Bang. Ayo tuh. Ya, gila. Lu kalau mau tahu yang namanya jalan ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Bang, lawan Bang. Agak sakit. Duit dari mana yang lempar? No. Satu lagi mana sini yang balikin? Gua. Siapa yang kemarin? No. Mana sih? Dari mana? Kalau gitu lagi. Nah, kalah cepet kaki lo sama gua. Mau kalah pada kuda. Lu ngebacot, lu berantem. Lu ngalatin lu ya. Gua main sama lu nih ya. Lu lihat nih pala gua botak gara-gara lu. Jalan lu. Cing, gua pengen tanya sama lu, ini yang lempar dari mana? Dari sono. Juragan gue. Iya. Lah lu minta sama juragan lu. Lu nggak ngeliat nih juragan gua lagi ngodok kantong. Oh, lu. Apa? Dia mau ngambil duit. Apa nih? Gua ngambil duit. Ini ada 200.000. 200.000. Iya. Segini 200.000. Iya. Kalau lu kagak sekolah 800. Amat. Alhamdulillah. Apaan? Sini. Tadi dari mana nyala? Dari sini. Duit lo yang nih, yang lo kata 200.000. Iya. 800.000. Kok 800.000? Bang, lu 800.000 dari mana, Bang? Nah, ini kan 204. Iya. Kalau satu ini berapa? Ini. 50. 50. Nah, ini berapa? 50. Jadi berapa? 100. 100. Nah, ini berapa? Lebih lagi ya? 50. Ini berapa? 50. Jadi 200. 1, 2, 3, 4. 200 kali 4 berapa? 800. Lalu. Mana lu? Lu kalau sakit cepet banget. Buset. Buset. Mir, jangan nyolotin Mir, bego tajam goblok. Ini. Gua tahu deh. Berapa? Ini 800.000. Gua demen nih. Sekolah cepet dulu. Ambil tuh. Nah, alhamdulillah. Berapa? 800. Goblok, orang 200.000 800. Iya, kok. Lah salah tanya gua. BPA. Bang, kasih tahu. Gua pengen lihat. Kasih tahu apaan? Tunjukin. Lah lu mah tunjuk-tunjukkan. Tunjukin kemaluan lu. Buset kemampuan gue. Kemampuan lu tunjukin. Lah abang aja, abang kagak bisa. Waduh. Bang. Rumah Anton di Cipinang, kantor Kodim jalannya lurus. Semua penonton harap tenang nih. Lu lihat Irfan Bakdim pengen jalanin jurus. Wah, bukan main. Dari mana Irfan Bakdim ya, PA? Mama no. Pegangin kong. Ah, pegang dong. Lu jalan jurus aja bego. Kalau mati lu kudu kalah lah, Pak. Lah umur gua tinggal 20 tahun lagi. Habis. Lu galak amat lu. Lu tega lu, Mir. Orang lagi ngucek-ngucek mata lu kedor. Lah kita tiba bacot. Lagi ayang lagi ngapain? Ayang lagi kemplang-kemplung. Ayo musik, song. Nah. Kebanyakan makanya kalau laki kalau mau jago jangan gede-gede. Bang, gua habis makan kue cincin 50. Ayo musik lagi. Banyak bentar. Nah. Ngaduk dodol. Hei, begitu aja jangan banyak-banyak, asam urat gua ntar kambuh. Gimana? Udah penyakitan lu. Boleh, rombongan saya masuk. Apaan lu? Masuk aja lu. Aja ya. Mana jagoannya? Lu beresin. Lah gua jagoannya. Buka pintu. Gua tanya siapa mau nikah? Eh, ini Bang Iqbal. Bang Iqbal. Bang Iqbal. Bang Iqbal yang berantem sama gua. Aduh. Dia yang mau nikah. Ayo. Bodong bos. Lah iya. Bacok aja mah. Bacok aja udah gak apa-apa. Bilangin Bang Iqbal kagak gampang dapetin mantan gua. Lah buset mantan lu. Mantan apaan lu? Mantan majikan. Sini gua nih. Lu Bang Iqbal suruh berantem yang ada bukan masuk pelamin masuk penjara ya, bego. Lah ayo pantun jadi baklai jadi. Lah siap jadi. Ayo pantun. Ntar bunyi petong bawa pelar 12 kantong. Terus Jauh gua tembak dekat gua potong. Nih hari bangke lu geletak biar anak kadrong pada gotong. Gitu. Balas lu bang. Golok gua golok tajam pagi di asas yang di Gerinda. Betul. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejam pulang-pulang bini lo jadi janda. Goblok, goblok. Abang ipar lu bego ipar lu bego lu bego. Lu jangan bawa bom lu. Lu lagi goblok lu ngumpain pol mampus. Lu baru kali ini nih main sekeluarga. Banyak lu. Baju gua beli golok gua beliin bini lu jadi janda. Ayo, musik. Gua pasang kuda-kuda di mudik 20.000. Lah lu mulu dari tadi. Lah gua. Ponakan lu belum nyusu bego. Ngomong masalah keluarga lu, kayak kasar PA lu berdua. Wah, ini sih berantem masalah keluarga nih, biarin aja udah. Kalau ada lagi buat popok bayi. Ada yang persialan, gua nikah misalnya iPhone. Gua sama ngomong. Ayo masuk. Hei, awas. Bes. Ah. Ayo cancam. Udah ngambil lu diem aja. Eh curang lu, gua berantem begini lempar saya. Ya. Diem bego. Kenapa tahu lempar lagi? Bang kabarin. Kabarin Bang. Gamparin, Bang. Kabok. Nah, ya. Lagi. Demen. Datangin lu. Aduh lu. Bang, kalau perlu pakai selop. Bingung kayak gue. Lu mau berkagak? Ayo. Pak Kiai gambarin. Ini gambar pakai berkah mau lu. Dari berkah aja lu. Wes, awas. Wes, kaki. Orang lain main mah banyak di kodok. Kok biru sih? Enggak, enggak dapet. Gua bego ngalah bego gua ya. Ini jangan ngomong-ngomong umur. Ayo. Wah, Mulut ntar. emosi, emosi. Kalau demen nih. Marah. Gua demen kalau ngeliatin gerak deh, gua tidur-dulan. Awas pale lu. Bes. Bes. Ayo lu. Enggak dapat mampus. Modalin lu. Harus begitu. Siapa ngajarin begitu lu? Lah gua. Tuh. Kalah Yan, bikin. Nah, bodo amat. Yan. Nyari berantem oh, kucing penikutan kan. Iya masuk dalam. Iya, masuk dalam lah. Bes. S S S S S S. Ya ya. Ya, jangan jangan mikir. Ada ipar lu goblok. Kita kurang ajar. Biarin aja lu nyari duit buat bini lu goblok. Iya, nggak usah bawa keluarga. Gimana? Hah? Udah boleh masuk belum? Masuk-masuk aja lu. Bilang gue enak aja. Kalau lu juragan lu menang, juragan lu boleh masuk. Kalau lu juragan lu kalah, gua suruh cuci piring lu. Waduh. Tenang Bang Iqbal. Asal lu tahu aja ya. Dulu sawah tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Maksud lu? Bang, lu kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Emang cocok. Bang, emang benar bang, dulunya rawa tempat pemancingan. Pemancingannya ada di Kali Pasir. Biar kata gue kayak cacingan, tapi cewek sini mereka yang naksir. Lapan. Barusan po buang ludah. Buang ludahnya beneran lu, goblok. Bang, gulali gula Jawa, nih tek-tek ayam penyet. Maksud lo? Gue geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Ulu banget. Lu lawan ya, Ari. Ah, bang, rumah joglo bukan rumah joglo. Rumah joglo nggak ada dindingnya, bang. Gue jago bukan sembarang jago, bang. Gue di mari nggak ada tandingannya, lu mau tahu? Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan lu matiin. Maksud lu lu? jago, gue lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Nah, iya. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Oh, begitu? Nih hari nggak usah banyak cerita, bang. Kita buktiin, bang. Sap. Wah, emosi gue. Emosi. Emosi. Emosi lo. Buat, buat. Gue liatin. Pegangin. Bukan orang, Pak. Ya gue pikir jemuran. Bun. Buat, buat, buat. Biarin. Bayaran lu paling gede. Bayaran paling gede. Ya mentang-mentang sih gak punya job bego. Apa tembak Tapi nggak kayak gini juga. Pelan aja. Ada obatnya. Nah, gitu. Tenang, merahan. Mau tabok lagi nih berarti. Ayo. Yang tadi kayak gitu, Gor. Gimana pelan aja? Kan lu biasa tempel doang. Oh, tempel doang. Hilang. Ayo, as. Buruan. Tapi lu gue culik lu. Wah. Het, het. Nah, tempel doang, Bang. Het, het, het. Wah. Bang, bukan seberapa, Mang. Gua dibayar gocap, gua kagak miring bego. Sial banget lu. Udah, jangan banyak bacot lo. Kelepok. Gak apa-apa, cuma Tenang, cat satu juragan. doang. Juragan, tenang. Iya. 20, 20, 20. Amplopnya tambahin. 20 hijauan doang. Sat, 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 sat. Mana dong? Het, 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 sat, sat, sat. Mana nih? Het. Oh. Ini bego. Sumpah ini beneran gua. Beletak bego. Gak apa-apa dikit. Cuma satu minggu doang lo beletak-beletak. Juara kan gue kepanasan. Tenang aja, kita kerjain. Orang Medan mah kuat. Oh, betul. Nambel ban sampai pas-panasan. Lain. Boleh. Beneran Bang, mesin. Ini tajam, Bu, bukan ngomong bohong. Tuh, tajam. Balik. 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 Lagi siapa juga mau beneran. Gocap sobek. Operasinya berapa? Nombok gua. Wah, Dek, dari situ, Dek. Gimana? Hah? mau mana? Lagi nonton topeng monyet ya? Pindahnya pindah kan. Het, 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 het. Ah. Matiin. Suara lu mah beneran bego, pinggang gua sakit. Ini ujung tunggir yang jatuh nih. Bodoh amat. Gimana bang? Boleh saya masuk? Aku jago lo. Maling gua aja lu joglok begini. Gue peringatin lagi sama lu ya. Udah bilang ada di Pamulang, tapi sayang patah kakinya. Beneran nih. Kalau sampai pengantin perempuan kagak bisa gue pulang, batok kepala lu bang. Wah, ini sih bener-beneran urusannya. Batok kepala gua. Wah, gua ada tadi, jangan orang dulu. Batok kepala. Iya. Ya gua kasih. Gua ikhlas dari talang. Sampai geledek lu. Pegang. Minggir. Apanya? Lu minggir. Gua disuruh minggir. Gua pengen masuk. Sekarang gua tanya lu, lu siapanya pengantin? Gua saudara ya. Saudaranya. Lu kan orang bayaran tadi. Saudara ya. Ah, saudara. Yang dapat perempuan siapa? Bang Iqbal. Yang ntar malam mau nyemplak siapa? Bang Iqbal. Bang Iqbal. Ah. Dia yang dapat perempuan, dia yang mau nyemplak. Iya. Lu yang repot. Lah kapan kan gua dibayar. Lu jadi orang bayar. Gua orang bayaran. Waduh. Hah, Bayaran deh. Lu tenang aja. ngapa? Lu gua jangan kate di jalan AMD Joglo, di laut Berantem berani. mati kalau lu. Payo cebok. Iya, sembarangan. Nih lu kenalin nih. Nah, gua demen nih lagu nih. Adi asli tulen anak kota bambu, kalau ngomong kagak pernah belagu. Makanya doan sama kosago nih tangan gua apa bacot lu bakal gagu. Bang lawak lu. Lah gua Apa lu kata? Eka Sudimara naik kereta ngomong memail cemong jangan sekata-kata, sekali bergerak gigi mata lu yang gua kejar. Buaya dimakan buaya. Buaya tolol. Sekarang pecah disambar padir. Bego. Depan gua jam banyak gaya, gua tampar lu jatuh melintir. Wah, enak ah. Lah gua. Lah gua jadi gua. Apa Yang gua? nanti di sini lu mau ngapain lu masak masak. Dia boleh jago gua mantar dulu. Lah, gua bikin pecel lo. Wah, dibikin pecel. Ada gua. Pecel apaan? Pecel lele. Minggir. Entar dulu. Mau apa lu? Mau apa? Lah gua mau pukul mau. Apa mau? Apa gua dipukul mau apa mau? Entar dulu. Set. Gua gantian lu mulu. Nih ibarat Biarin. Bibir doang ketiban alu. Wah. Lebarnya satu tampah. Tuh. Yang mau nyaur jangan malu-malu. Duit buat kondangan juga nggak apa-apa. Hei, itu buat kondangan ya. Lah kamu gitu, biar cemen lagi. Ini habisin aja. Habisin. Gua paling demen gua kalau orang yang gendut-gendut kayak tempayan masjid. Sembarangan. Gua. Cuaca juga. Aduh. Beleng. Eh tangan lu gua ikan asin. Gua gade melek kalau main begitu. Hebat lu, Mong. Ini mataku, ini mataku. Tuh, ya. Ngomong selalu. Jagoan mata aku. Lu jangan bilangin ya. Gua bukan topeng, tapi dudung tak dudung. Eh, tadi di mana tuh? Lu di mana? Begini tuh. Tuh, begini tuh. Tuh, gua pindahin. Eh ini. Tuh. Lah, gua mah bae sama temen. Tuh, di. Lah, Girang banget ya gua digituin. Bocah girang banget. nih. Cari. Enak ya. Gini masuk nih. Tuh, bagus saya begini kegarangan gua. Namanya main beklai, tangan jangan ditinggal. Tuh, marah gua. Marah. Gua bacok lu. Bacok. Minggir. Aduh, lu main manggar minggir aja. Main golek deh. Iya. Oh, golak. Oh, golok. Gua kata golek. Buset. Lah, hebat. Golok diketekin. Goloknya hilang, dia beli cebong. Wah, iya. Golok jangan diumpetin. Siapa yang ngumpetin? Oh. Wah, diketekin, Cing. Weh, lu bilang-bilang di sini. Gua cariin Lah golok kemana? gua diketekin. Makan main. Duh. Nah, nongol. Wah, kagak sobek. Hebat juga deh. Enggak. Ngapain lo? Abang dari mana, Bang? Nah, lu. Nah, lu. Nah. Wih, orang Medan ya. Ini dah. Wih, Horas semua. Maaf. Eh kalau bisa. Lah, jauh-jauh lu dari Sumatera gua suruh pulang. Ongkos pesawat aja mahal. Naik getek gua kejarin lu nyari. Ya, ya. Bye-bye, Mong. Banyak anak kecil. Tenang aja. Habisin aja, habisin. Bininya udah ikhlas tadi nggak mau sama gua. Ikhlas dia mau kawin lagi bininya. Ikhlas dia. Iya mati tadi. Beres, ntar yang kawinin bininya ya. Enggak, ntar gua buat ini. Kalau bisa. Ya. Nah. Udah. Eh, Anaknya mau ulang tahun ntar sore. Lu gondrong doang, bloon, gondrong doang. Bingung. Dia nyium jigongnya sendiri. Muntah. Apalagi gua. Gatel gua. Sabar, Di. Kan kita kawan. Sabar. Wah, marah. Penasaran? Marah lah gua. Masih penasaran dia. Kawan. Lawan jangan nih. Balik. Aduh. Hujan kagak, gerimis kagak, tampil ke muka. Benar nggak balik? Kagak nanti kebalik. Benar. Kagak. Benar nggak balik? Iya. Gua yang balik. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.